Hello guys, welcome back to my channel again. Sekarang orang mau bikin prank Pavelin karena kemarin film ulang tahun. Jadi sekalian surprise pada dia. DP prank nanti lihat aja. Berikut ini. Welcome back to my channel again. Dan sekarang orang mau bikin prank call. Kol? Ya. Sayur kol? Mana tuh HP? Mana tuh HP? Ya. Jadi sebelumnya kita coba status di Facebook. Ada minta dorong nomor WA. Dari nomor WA yang dorong kasih itu dia. Di situ tuh orang mau bikin prank call. Tunggu guys, sebentar apa loading? Tuh bisa jadi kan? Bisa. Ya. Screenshot. Ada petasa. Endorse guys, endorse. Guys, jaringannya lemot sekali guys. Guys, bunuh juga guys. Kita tidur. Yang usah bau nih, jangan bau nih. Mati lagi. Oh, ini bau nih. Perkenalkan diri dulu satu-satu. Yang ini siapa ini? Monice. Ini siapa ini? Hei, Nisa. apa? Bella. Ruben. Siapa nama? Dorce. Dan. Dan kita pasti masih tahu tuh. Jangan kita so terkenal. Bebek di belakang itu. Kalau kita so terkenal, So bilang apa sidik jari sudah hilang. Guys, tunggu guys, sebentar apa loading. Serius ya, tak buka mau tulis ini. Sama yang itu. Loading guys. Silau. Aduh, tolong kita mau ke belakang. Guys, Ini apa ya? guys. Guys, manusia sorry itu tadi dia bilang. Cambas dan Bella. Aduh Tuhan. Malam. Awas. Tunggu kita pergi kamar mandi nih ya. Sini juga ada. Guys, orang semua mulai, orang kecil, sih. Sudah buka. Aduh guys, belum dimulai lagi ini guys. 2,000 years later. 69 dia bisa gula-gula. Kita cerita lagi. Kurang aja. Woi, mau rapi rumah sakit Jom. Iya, filmnya no. Kawan, acting kan? Konten. Ini semua ya. Kita cuma susur ya. Somplak lagi. Sakit dah dalam masih berkaya. Aduh, wih, kurang ajar kembali ajaran sesat tuh. Hey guys, dia lagi acting guys. Acting. Awas itu, awas. Acting. Cia, dah, apa nih? Serius. Mau ke rumah sakit Jom. Mau ke rumah sakit Jom. Apa? Tisu. Woi, feeling nggak nah? Jadi kita ada itu sudah Ya kan mau lupa darah. Wih, Wih, mau ke rumah sakit Jom. Jom, pacarnya orang. Fanka. Woi, feelingnya nah, makanya jangan usir. Wih ya. Wih, Feli bahaya banget. Aduh,
Feeling, my aduh God. feeling tambah sakit feeling. Aduh kesian. Ya, feeling banyak apa lagi serius. Feeling nggak lah, su tahu dia jaga jantung. Kalau kita ingin tahu, mau semua coba kita aja sorry dah. Wih, kata dong, wih. Kita coba. Ya, wih. Wih, feeling nga. Jangan sekali. So, tara, lu maksudnya lang. Kan kita Wih, panggil Pak I. Wih, panggil Pak I. lalu. Orang tak kaget. Wih, tolong kita kaget. Cuma lebih suara kita jam sekali macam. Wih, jangan. Alah. Mana. Alah. Wih, iya. Mana tisu? Wih, tisu, wih. Kok kalau kita ambil? Tisu. Wih, banyak sekali, wih. Astagfirullah, squad. Alah. Wih, banyak sekali, wih. Ci. Erlo. Wih, feeling. Wih, perlu rumah sakit yuk. Wih, bikin teh, jo feeling, bikin teh, feeling. Wih, Cia. Astaga. Cuma misi. Wih, Cia. Itu namanya kayak putih cuma. Wih, sedikit jadi negara. Serius. Buang. Kita tak heran kok orang namanya bukan main usul kasih kaki. Tak lalu nggak kasih. Dah, ih, Nggak, tapi suara kita jam sekali live ya, Min. sama deh. Wih, Cia, mana? Iya kan? Cia, kasih bagus, Ci. Alah. Aku sebenarnya umur itu. Aku juga puy di luar di pedara, wih. Wih. Tuh, Ki. Gimana kasih namanya? Rumah sakit. Wih, ya. Wih, panggil ambulans. Kok ada banyak sekali. Udah di rumah sakit ya, wih. Pilih nggak anak gua ini? Kasih bagus. Wih, ada yang putih, wih. Sudah yang putih. Putih dong. Nih, lain dari dong. Alah. Wih. Misan. Moni. Feeling nggak anaknya suara tajam sekali macam kita Sama yang burung suara. kayak burung pelatuk lain. Tajam sekali lah terus sampai. Yodoh. Penyakit apa ini ada nama? Tahu lah Cia ini. Aduh, siang. Mas minum dia ulang. Ya langsung pada arah pada apa? Wih, astaga, aduh. Ini banyak sekali. Selama kita kalau jadi habis tisu. Kenapa kita lebih darah dari? Alah DP darah apa nih? Tak pancar Feeling nggak nah ini kurang. Alah lagi kita untuk pengen tak. Kita Alah nanti Cia minum dulu ke siang. Ci minum Ci. Nggak nah lain kali jangan bikin begitu kali-kali. Kalau aku ini Setelah lu kok mana itu feeling. Bukan kita yang suruh kok kalau yang suruh nggak salah apa kok lah Feeling semua mana? Feeling kan? Makanya Feeling nggak jangan begitu mana? Kita sudah tahu orang ada dari kamar mandi. Jangan bilang putih dengan dimarah. Feeling udah pemarah. Badiam, jangan bilang Pak. Kemana kemari? Gimana ya sebentar lagi udah sudah rekam. Video kasih yang Momen. kurang ajar. Belongin. Wih, kok palu ngana tak tahu lah sih ya saudara-saudara begini ngana. tisu sembarangan. Alah. Coba. Buang ju tisu itu. Alah. Kim buang Kim. Tak tahu begitu lah. Kasih minum ulang. Coba. Cuci lantai sendiri. Alah ngoni. Wih, astaga iya itu. Ini nak berapa tahu tuh? Wih. Awas ini. Iyo feeling bilang wow, jangan bisa. Feeling bilang alah, buat tak
Guys, kita berhasil. Guys. Boleh dia semua jadi artis. Guys. Guys. Joker guys. Joker. Joker guys. Weh, kita pegang. Sukses. Mama lagi jadinya sampai orang. Make a wish. Yang menangis. Oh itu. Apa yang kau mau? Apa yang kau mau? Siapa menangis? Guys, DPAD. DPAD. Alah menangis, padahal dia pas kita ke Soluju pas dia bilang begini. Alah udah ngerti. Ya, ada dia bilang, wow, merah muda. Kita sama ketawa. Kita dapat dia. Beli ini gila ini. So keadaan genting kok kamu. Oh, yang pengen. Aku Felin. Wow, merah muda. Cari di mana darah merah muda? Empat orang. Orang peta. Tahun aja nggak ada. Felin, bagaimana perasaan Anda? Hei, Campur aduk tadi. bagaimana perasaan Anda? Kita kira betul guys. Kita kira betul. Oh guys, Berhasil. Gue mak boleh mak. Jadi guys, orang prank call tadi cuma pura-pura mau bikin prank Pak Felin. Karena kemarin nih ulang tahun dia tuh orang kasih surprise ini hari guys. rusak guys. My face rusak guys. Harley Quinn guys. Ujubnya nggak ada di tahunnya. Hey you, this for you. Merah kecil. Tak kira gincu nih mulai masa mulu. Itu warna makanan. Oh. Orang gincu. Dari Cia beda. Dari kira Cia. Hey guys, berbagi roti bersama. Fokus woi. Mungkin kemana ada darah hitam kan Tunggu. dia satu kali. Terakhir. Terakhir. Kita banyak sekali. Banyak sekali sih. Enggak, belum banyak. Kita tahu Pak Felin. Wow, merah muda. Mari besar pulang sekali. Oke, dapat ingat ya kan selalu kita di bidang muda. Kita tahu kita ada minum. Jangan lupa Fania kita minum. Oh tuh ini kita sudah tahu sekali betul kemang. Saya kira Felin sudah dapat tahu gara-gara berbunyi macis tadi berapa kali. Iya nggak ada bilang mau ngacis. Oh, gimana? Tetap urut tapi tangan ya. Hapus guys, so pakai minyak kayu putih ini pedis tapi muka. Terima kasih kepada seluruh yang berkaitan dengan Cia yang dep acting good banget guys. Kita dengan Anda. Oh, kemana lagi? Orang semua. Oh, ini semua. Yeay, the best. Selamat ulang tahun Felin. Semoga panjang umur, sehat selalu, sukses terus. The who is lightning The guys. Who is lightning balakatong sama balakatong. Makasih bulangong. Pinahong guys, pinahong. Pinahong. Penahong guys. Dari tahunnya pinahong. Oke guys. Ada balakatong balahong. Bolang si bolangong. Jangan lupa like. Jangan lupa like, comment, share, Subscribe. subscribe guys. Kok jangan bani. Bauni kan tuh guys, bauni. Jangan lupa. Guys, jangan dapat pertama nonton. Kenapa ada? I love you all in the world. Hope to see you guys in my next videos. Bye bye.